Bueno, lo estás escuchando en marcha. Esto es un Ford RS 2000, un auténtico auto que corrió 19 capitales. Lo estás escuchando en marcha, un auto de carrera. Claro que dan ganas de acelerarlo, pero estamos en la calle, absolutamente imposible, pero dan ganas de acelerarlo. Estás compartiendo conmigo la historia, estás compartiendo conmigo este sueño de manejar un Ford RS 2000. Un auto de verdad que hay aquí en Uruguay. Quedan solo dos. De los 6 que vinieron quedan solo 2. Y estás arriba de uno de estos. La caja tiene un recorrido tan corto, es increíble, de verdad es increíble. Pones los cambios muy cortitos. A ver si me acuerdo cómo se hacía puntitaco. Mirá, de acuerdo y todo bien. Qué lindo auto. Bueno, lo estamos disfrutando por la calle de Punta del Este, respetando obviamente el tránsito, pero de verdad es la posibilidad de manejar la historia. Muy pocas veces en mi vida pude manejar autos con tanta importancia histórica, y en este caso aquí en Uruguay, este es uno de los autos lindo de verdad, lindo de verdad. A ver si me acuerdo cómo se baja acá. ¡Apa! Placer poder llevarte una vuelta en un auto de carrera en serio, ¿no? La posición de manejo es casi perfecta, realmente casi perfecta. Yo estoy apenitas lejos, pero la posición de manejo es casi perfecta. La pedalera te queda justa para hacer punta y taco, y el movimiento de la caja es extremadamente corto. Ahí está. Tercera, segunda, un auto fantástico. Y primera, se lo vamos a devolver, se lo vamos a devolver. Lo viviste en A Todo Motor. Vos y yo nos dimos el gusto de manejar un Ford, un Escort RS 2000, de los que quedan 2. En uno de esos estuvimos juntos.